Banɛ yɛ la dak. Mi cäŋ a thon wur kuenydɛ yɛ buɔ̱m a tɛr. Thamɛ cak a riap ni mi cam gaatdɛ thilɛ jɛ. Mi te yɛn ɣä luaŋ yɛn gaatkɔ. Nɛmɛ bɛ jac ni yɛ bɛ tɛɛ gat kɛl mi te lɔcdɛ thi̱n bɛ la̱r yɛn Nuäär kä ŋuan. I̱ bä ruac thi̱n. Ɛ jɛn lia̱a̱dan ɛmɛ cɛ thil lia̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Ɛn ruac cia liŋ, ɛ ruac mi ca lat rɛy wec kä Khartoum kɛnɛ kɔn tin kɔn ti rɛy wec kä Khartoum ti ci gɛk in wi̱cdɛ mi. Ŋäc kɔn mɛn dan ci rɔ la rɛy wec kä Sudan ɔ cuc na lɔŋ cuc mi di̱i̱t mɛn dan ti rɛy wec. Mi nyoth ɔ go̱o̱r naath go̱o̱r kɛn luäk ɛ puc nɛy ti kɔn ti rɛy wec kä Sudan ti la Nuääri. Cik mi cia liŋ kä mɛn dan ɔ gua̱a̱th ɛmɛ thiec kɛ yɛn ɛ diaal kɔn ɛn te guänh ti ɛn thi̱n ɛn ɔ di yɛn luäk di yɛn ɛ thop. Tëëkɛ riet dɔ̱diɛn mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä min ca lat, liɛŋɛ jɛ kä dämandan dɔ̱diɛn kiɛ kä gua̱ndan, tëëkɛ riet mi ca lat kɛ kui̱ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn bä thɔŋ mi canɛ jɛ liŋ kɔn diaal. Mɛn ruac latdä ruac mi cikɛ jiäk wanɛ. Kɔn cakɔ latda kɔn wä ti ŋuan. Yɛ ji̱ dup kɛɛliw. Cakɔ da̱k kɔn diaal. Cikɛ yɛn gaat wi̱i̱ ni Junub diaal kɔn tekɛ Junub. Bia ŋa̱c ɣöö nɔmɔ cɛ tuɔɔk kɛ ji̱ Junub jɛ. Mi tɛk la kɛn la lat ni yɛ kä ci la kä mɛk kɛn. Lakin ɣöö bia wee lät kä mi ci tuɔɔk mi den kä wee. Ɛn jɛ nɛn. Kɛn a thɔl a jɛny ma kɛn a thɔl. Wä nuur ɛ jɛny. Kɛn ɛ ko̱n ca yɛ yuth. Ka̱n a ba wä ko̱n dɔɔk. Ka̱n a ci kɛ cop. Kä ma den. In cäŋ ɛ tok duɔ̱ɔ̱rɔ. Mi tɛk kɛ gaat ti ŋa̱c kɛ jɛ wee wee. Lakin ni la lät jɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Thum ya. Agɔl biɛ jɛ la. Agɔl biɛ. Cikɛ ruac ɛ cia liŋ, ala ruac ɛmɛ, ruac mi ca la lät, ce̱tkɛ ruacdan ɛ cia liŋ kä ɣöö to̱ rik tin kɔn tuɔɔk rɛy wec thɔŋ mi kɛ rik ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cia liŋ wa thilɛ ram mi bar rɔɔdɛ kɛ kuak, kiɛ kɛ tin kɔn tekɛ jɛ. La bar rɔɔdu ni kɛ puɔ̱nydu, yɛn ɛ gaatku kiɛ ni ri kɔn tin ti jɛn kɛɛl. Nɛmɛ kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ci nɛ kɔn cɛ jek thɔŋ mi can video dɔ̱diɛn can ɛ nyɔk liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Mal ma gaa dɔ̱ŋ nɛɛri yɛ. Yɛn gaat diaal kɔn te raar nɛɛri yɛ, yɛn gaat tiɛɛni ti kɔn cuɔ raar. Kɔn cakɔ da̱k. Kä Nuäär kä ŋuan ram mi jiɛt ɛ kam nhial bɛ ŋa̱c wee ɣän gat wec Nuäärä. Ti kɛ dholi. Bɛ duundɛ mi tɔt bɛ yuɔr piny. Kɛ kɔn Nuäär kä ŋuan ti dholi ti li̱w kɛ buɔth kɛ li̱w kɛ kɛ nyi̱i̱th. Bia tit kun duan. Ba kɛ naŋ guɔ mi la gɔ̱a̱r kɛ nath thi̱n kɛ wa̱a̱c. Ŋän cɔl ɛ kɛ luaar wec jäl. Kä muɔ̱t di̱t yɛn cɔl muɔ̱t di̱t. Cikɛ ruac cia liŋ, jɛn ruacdan dee lar yɛ to thiec kɛ luäk kɛ yɛn i̱ diaal kɔn ti raar, diɛw jɛ riw nath ŋäc kɛn man a lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä dɔ̱ŋ, Nuäär community kiɛ Nuäär kä ŋuandan lɛ ti rɛy wec kä Sudan. Ci kɛn lɛr ti ci kɛn kɛ la nɛy diaal kɔn tin te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn, ci kɛn nɛy ti kɔn te United States, nɛy ti kä Africa dɔ̱diɛn, nɛy ti kɔn te kɛ lua̱ŋ. Kɛn kumɛ South Sudan in da̱a̱n in liŋ ruacni kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ riwdiɛn cikɛ gɛk kä Sudan kä go̱r kɛn luäk. Go̱r kɛn luäk kɛ ɣöö dee kɛ wee gua̱a̱thdan ba na luäk thi̱n kä UN kiɛ humanitarian kɛ rik ti kɔn tuɔk rɛy wec kä Sudan kiɛ mɛn ci na jek. Ŋäc kɔn riw Nuɛɛri ti ŋuan tekɛ rɛy wec kä Khartoum kiɛ kä Sudan kɛ kui̱ ko̱ridan ci tuɔk ni wal rɛy wec kä Sudan, rɛy wec kä South Sudan. Mëë ci na yiɛn wal ni kɛ ruɔ̱n 2013. Cu mɛn tämɛ ŋun nath in thɔŋ mi jɛn cia nɛn a gaat cuc kɛ ni dɔŋ cuc kɛ ni diaal cuc kɛ. Mi ci wec mi cɛ da̱k kä tëëk gua̱th mi dee nɛ kɔn dee kɛ luäk kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Go̱rɛ jɛ dee luäk mɔ dee jɛ thop, cikɛ mɛn cia liŋ kä nɛ kɔn diaal ti lat kɛn ɣöö ɛ luäk ŋuɔ̱n kɛ mi tëëk kɛ luäk mi dee ŋun ɛ na luäk kɛ, ko jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kun na lɔ rɛc kɛ jɛ. Dee na kulɛ gua̱thdan ba duɔ̱ɔ̱r ba ji̱k thi̱n. Ɛn lɛr mɛ mi ca lat ɛ däman kɔn ti kä social media lat kɛn ɣöö to, mi tëëk luäk mi dee thop kɛ kui̱cɛ dan dee jɛ thop. Liɛŋ mi tɔɔt ci kɛn lat ɛ gua̱th mɛ ci kɛ ruac mi guay kɛn lat bän. So ba kɛ yɛ guys kɛ video ma duŋ tit, kɛ kui̱ cɛ manä kɔn ti cuɛ rɛy Sudan. Nɛ kɛ cäŋ ɛ yuar kɛ mac kɛ cäŋ ɛ 15. Ci riw ma di̱i̱t ci kɛ wä cok, kä ci tha̱a̱ŋ na ci cɛ ŋa̱a̱th ɛ rial tenɛ kiɛn kä tekɛ gaat ɛ tɔni ci kɛ duɔth rɛy Sudan. Aliɛn kɛn rɛy Sudan te kä wadha diɛn kuanɛ ŋa̱c kɔn diaal ɣöö wadha jiɛkɛ. So video mɔnä banɛ guic kɔn diaal. Gua ce̱tkɛ mi cia liŋ a jɛn ca lat a dämanä kɔn in kɔn kiɛ gaat manä kɔn in kɔn in diɛɛr lo̱ŋ kɛ tin kɔn tuɔk rɛy wec kä Sudan. Jɛn ɔ mi ci liŋ a video bi ci go̱r bi share kɛnɛ kɔ̱kiɛn kɔ, bɛcɛ ciaŋ mi bɛc bɛc. Ɛn ni bia tekɛ mal kua go̱r bia nyuɔn kɔ̱kiɛn. Bye bye.